Уӕ изӕр хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Нысан ӕрцыд президентон ӕвзӕрстыты бон. Цы фарстытыл ма уынаффӕ цыд парламенты сессийы? Ӕвзӕрстыты агъоммӕ компани хъуамӕ ма бандава уагдӕттӕ ӕмӕ ведомствоты куыстыл. Президенты фиппаинӕгтӕ хицауады радон рабадты. Ирон адӕмы геноцид паддзахадон драмон театры сценӕйыл ӕвдыст ӕрцыд спектакль «Фӕстаг ӕвдисӕн-ы премьерӕ». Ӕртӕ сӕйраг ӕмӕ фондз та уӕлӕмхас фарсты. Президент Бибылты Анатолийы сӕргълӕудӕй уагъд ӕрцыд хицауады радон рабадт. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг сӕрмагонд хъусдард аздӕхта ацы азы президентон ӕвзӕрстытӕм ӕмӕ банысан кодта, цӕмӕй ӕвзӕрстыты агъоммӕйы кампани ма бандава уагдӕттӕ ӕмӕ ведомствоты куыстыл. Хицауады рабадт гом кӕнгӕйӕ паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы аз у нысаниуӕгджын, уымӕн ӕмӕ уагъд цӕудзысты президентон ӕвзӕрстытӕ. Ныридӕгӕн райдыдта ӕвзӕрстыты агъоммӕйы кампани, фӕлӕ ацы хъуыддаг ма хъуамӕ суа куыстыты темтӕ фӕныллӕгдӕр кӕныны аххосаг. У нас много работы. У нас много планов на будущее. И эти планы нам вместе выполнять. Выборы – это политическое действие. А у нас с вами, дорогие коллеги, работы не початый край. Ведь все политические ситуации напрямую связаны с хозяйственной работой. Паддзахады сӕргълӕг ма ӕрдзырдта депутатты иу хайы тыххӕй, кӕцытӕ раразмӕ кодтой импичменты фарст. Группа депутатов были инициаторами. Они прекрасно понимали, что, во-первых, механизма нет – Первое, нет механизма, они это прекрасно знали. Во-вторых, фактически через 2 месяца у нас выборы. О каком отрешении может идти речь? В-третьих, а отрешение за что? За какие действия? За то, что мы поднимаем заработные платы? За то, что мы поднимаем детские пособия? За то, что мы поднимаем пенсии? За то, что мы поднимаем пособия по инвалидности? За то, что инвестиционная программа в течение всего этого периода выполнение 95%, 90 и выше в любом случае. А в этом году вообще 99% выполнения инвестиционной программы. 14 депутатов, даже не то что кворума, меньше половины депутатов решают отдельно и голосуют, то есть театрализованное действие, голосуют за отрешение. И многие не понимают, что речь не идет о личности Бибилова. Никто из них ни на секунду не задумался об имидже государства. Паддзахады сӕргълӕг ахӕм архайд нымайы, куыд ацы азы сӕйраг политикон цауы размӕ ӕхсӕнады ӕндыгъд уавӕр сывзӕрын кӕнын. Это все направлено для того, чтобы создать напряженность в обществе. Создать напряженность. Другой цели нет. Достаточно много сделали, я говорю про исполнительную власть, достаточно много сделали для того, чтобы прямо смотреть в глаза любому человеку. Прямо смотреть в глаза. Мы поработали честно, мы поработали на совесть. И работаем на совесть, и работаем честно. И никакие политические моменты, они не должны в какой-то степени менять вектор нашей работы, снижать ответственность за нашу работу. У нас целая программа развития экономического нашего государства. Сколько работы проделано, чтобы мы эту программу согласовали, мы эту программу разработали. Ведь это именно развитие государства. Ведь это именно развитие общества, развитие предпринимательства. Начиная от субсидий и заканчивая помощью фактически каждому предпринимателю. Президент ма ноджыдӕр иу хатт комментаритӕ сарӕзта Уистӕйы хъӕуы проблемӕты фӕдыл депутатты иу къорд цы хъуыдытӕ загътой, уыдон фӕдыл. Да еще раз сказал, соберите комиссию, направляем письма, обращаемся устно. Только не работа комиссии. Кричать в парламенте, собирать там людей. Послушайте, есть же простые нормы. Нормы простые, которые абсолютно понятны, открыты. Есть комиссия, которая должна поработать и результат этой работы вынести на суд парламента, на суд общества и так далее, и так далее. Этого не хотят делать. Нарисовали карту на Google Map. Ребята, ну кто рисует границу на интернет-карте? Кто рисует? Как это возможно вообще? И вводят народ в заблуждение. Мы отдали земли. Вопрос, какие земли? Соберите комиссию, и я вам покажу, что такое карта, как проходит эта граница по декрету номер 2, которым мы апеллируем или они апеллируют. Если декрет имеет юридическую силу, то и те границы, которые есть, и они имеют юридическую силу. И то, что там написано, что Юго-Осетия в составе Грузии, тогда это тоже имеет юридическую силу. Мы с этим не согласны. Мы не согласны, сейчас повторяю, по границам этого декрета, которым они машут, действительно, на самом деле те населенные пункты, которые я обозначил, они действительно по их карте не относятся к Южной Осетии. Нет, переиначили мои слова. Анатолий Ильич сказал, что эти населенные пункты относятся к Грузии. Да нет, это не я сказал. Это вы говорите по той карте и по тем границам, которые проводите вы по этому декрету. Еще раз подчеркиваю, ни как президент, ни как человек, ни как осетин я с этим не согласен. Юстицийы министр Лалыты Залинӕ раразмӕ кодта ӕнӕбархийӕ ӕххӕстгӕнӕн органты фӕдыл ӕмӕ ӕнӕбархийӕ ӕххӕстгӕнӕн органты службӕйы фӕдыл закъоны проекттӕ. На службу судебных приставов Министерства юстиции законодательством Республики Южная Осетия возложены задачи и функции по защите прав и законных интересов граждан республики, иностранных граждан и лиц без гражданства, а также прав и законных интересов организации. Должностные лица службы судебных приставов осуществляют государственно-властные полномочия, в том числе свойственные правоохранительным органам. Судебные приставы по обеспечению установленного порядка деятельности судов обеспечивают безопасность судей и иных участников судебного процесса. Вышеперечисленные полномочия службы судебных приставов не являются исчерпывающими, и по своей сути многое из них являются функциями, свойственными правоохранительным органам. И в этой связи нами разработан сегодняшний законопроект. Он по своей сути напоминает закон о службе, о государственной гражданской службе. Также расписан в законопроекте поступление гражданина в службу судебных приставов, определяется его квалификация, присваивается звание и поступает на службу, проходит ее, и потом уже заканчивая его пенсионным обеспечением и окончанием службы. Что касается проекта закона об органе принудительного исполнения, то это внесение, не внесение изменений, это новый проект закона представлен в новой редакции, и основанием послужил проект, который я докладывала ранее, о службе в органах принудительного исполнения. Они у нас идут в кубе. В результате, если будет принят и этот закон, необходимо внести и в новой редакции представить закон об органе принудительного исполнения, так как он требовал большого количества изменений, то мы в него внесли, не внесение изменений, мы его представляем, а представляем его просто в новой редакции. Хицауады ӕмбырды ма раразмӕ ӕрцыд республикӕйы территорийыл Сырх Дзуары ӕхсӕнадӕмон комитеты миссийы уӕвынады ӕмгъуыд адарддӕр кӕныны фарст дӕр, ӕмӕ йӕ архайд адарддӕр ӕрцыд ацы азы фӕудмӕ. Уӕлӕмхасӕй бахӕсгӕ фарстытӕм ӕркӕсгӕйӕ, рахастӕуыд уынаффӕ Хицауады фӕсауӕрцон фондӕй финансон фӕрӕзтӕ рахицӕн кӕныны фӕдыл. Ныр Сырх зонӕйы кусӕг медицинон кусджытӕн 2021 азы декабры мӕйӕн бафыст ӕрцӕудзысты уӕлӕмхас ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Сложно было изыскать финансовые средства в прошлом году для того, чтобы выплатить те выплаты, которые действительно заслужили наши медики. У нас была определенная задолженность, и нам все-таки удалось найти возможность для того, чтобы не подвести наших медиков. Я на самом деле еще раз хочу огромное спасибо сказать от всех нас, от всего правительства, от всех жителей действительно Южной Осетии за ту работу, которую вы проводите. Именно медики в красной зоне. Конечно, все медики без сомнения, но в данном случае в борьбе с ковидом это приобретает такой характер абсолютной преданности своему делу. И я еще раз хочу высказать огромное спасибо всем тем, которые встали на защиту населения перед этим вызовом. И никогда не устану повторять слова благодарности. Поэтому финансовые средства, которые сейчас выделяются, они выделяются за декабрь месяц. Но я бы очень просил Сослан Отарович, чтобы не затягивали с выплатами за январь месяц. За январь месяц. И очень рассчитываю, что в начале февраля наши медики получат за январь месяц свои финансовые средства, свои выплаты. Хицауад ма финансон фӕрӕзтӕ рахицӕн кӕндзӕн Дзауы районы цӕрӕг ӕртӕ бинонтӕн, кӕцытӕн хицӕн рӕстӕджыты басыгъдысты сӕ хӕдзӕрттӕ. Три проекта распоряжения правительства Республики Южная Осетия о выделении денежных средств из резервного фонда правительства подготовлены в целях оказания материальной помощи жителям Дзауского района Кутаеву Славику Вячеславовичу, Джиоеву Гураму Васильевичу и Бегизовой Тане Эльбрусовне, имущество которых пострадало во время пожара в разное время. Всем этим пострадавшим будет выплачено по 100 тысяч рублей, по 100 тысяч рублей. И нельзя сказать, что этим мы полностью покроем те убытки, которые эти люди понесли, но в любом случае правительство в стороне от проблем тех людей, которые нуждаются в помощи, не осталось. Паддзахады сӕргълӕууӕг хицауады уӕнгтӕн радон хатт сӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кодта, цӕмӕй сӕ хъусдард аздахой уагдӕтты ӕмӕ ведомствӕты куыстмӕ. Ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕвзӕрстыты агъоммӕйы кампани ма хъуамӕ бандава сӕ куыстыл. Тыбылты Эльвира, Коцты Рауль, Къусраты Тамерлан, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд Абон. Раст ӕвзӕрст саразын ӕмӕ адӕмы хӕрзиуӕгӕн чи куса, ахӕм кандидатӕн хъӕлӕс раттын банысан ӕрцыд парламенты радон сессийы. Абон депутаттӕ райстой уагӕвӕрд хъӕлӕс кӕныны бон снысан кӕныны фӕдыл. Президентон ӕвзӕрстытӕ уагъд ӕрцӕудзысты 10 апрелы. Хуссар Ирыстоны парламент официалонӕй фехъусын кодта, нӕ бӕстӕйы радон президентон ӕвзӕрстытӕ уагъд кӕй ӕрцӕудзысты ацы аз 10 апрелы. Ахӕм уынаффӕ рахастой депутаттӕ абон парламенты радон сессийы. Постановление парламента Республики Южная Осетия о назначении выборов президента Республики Южная Осетия. В соответствии с пунктом 10 статьи 61 Конституции, основной закон Республики Южная Осетия, парламент Республики Южная Осетия постановляет. Первое. Выборы президента Республики Южная Осетия назначены 10 апреля 2022 года. Второе. Данное постановление опубликовать в средствах массовой информации. Третье. Настоящее постановление вступает в силу со дня его принятия. Председатель парламента Республики Южная Осетия Алан Сергеевич Тактаев. Президентон ӕвзӕрстыты фӕдыл закъонмӕ гӕсгӕ хъӕлӕс кӕныны бон нысан ӕрцӕуы 5 азы размӕ ӕвзӕрстытӕ цымӕ уагъд ӕрцыдысты, уымӕн йӕ дыккаг хуыцаубоны. Абон парламенты сессийы депутаттӕ райстой уагӕвӕрд хъӕлӕс кӕныны бон снысан кӕныны фӕдыл. Депутаттӕ ма парламенты радон сессимӕ фӕнд кӕнынц ӕрбахонын Централон ӕвзарӕн къамисы уӕнгты дӕр. Парламенты сӕрдары хӕдивӕг Гасситы Петр банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у ӕвзӕрстыты агъоммӕ кампани закъонмӕ гӕсгӕ ауадзын. С вашего позволения, от вашего имени тоже, уважаемые коллеги, и пожелать всем будущим кандидатам на пост президента Республики Южная Осетия проводить свою предвыборную кампанию так, чтобы нам не было стыдно потом всем за ту грязь, которая обычно выливается на просторы сети интернет. Ирон одӕй Ӕвӕццӕгӕн, мах иннӕ адӕймӕгтӕй ӕндӕр ницӕмӕй хицӕн кӕнӕм, ӕрмӕстдӕр ӕмӕ нӕ фыдӕлтӕн уагътой ӕгъдау. Ӕгъдау ахӕм ныхас у, мӕ ӕндӕр ӕвзӕгтӕм тӕлмацтӕ нӕ ракӕнджын. Мӕ ӕгъдау ма рох кӕнӕм, мӕ куыд ӕмбӕлгътӕ, ӕсугуыртӕ, ӕсӕвӕд. Ӕвзарджытӕ хӕсджын сты раст ӕвзӕрст саразын ӕмӕ ахӕм кандидаттӕн хъӕлӕс раттын, кӕцы кусдзӕн адӕмы хӕрзиуӕгӕн, банысан кодта парламенты сӕрдар Тадтаты Алан. Мы все знаем, что любая предвыборная кампания в Южной Осетии проходит бурно, можно так сказать, проходит именно на уровне высокой политизированности, высокой активности. Я бы пожелал, чтобы и нынешняя парламент, нынешняя предвыборная кампания прошла в рамках закона, в рамках Конституции, в рамках тех законов, на которые опирается наше законодательство по выборам президента Республики Южная Осетия. А народу Южной Осетии я пожелал избрать для себя на следующие 5 лет президентом, главой Республики Южная Осетия, человека, который и дальше будет двигать Республику Южная Осетия в нужном направлении, в максимальном сближении с нашим стратегическим партнером Российской Федерацией и на благо своего народа. Пожелать всем кандидатам честной, открытой предвыборной борьбы, и пусть выбор народа будет только в хорошую сторону. Президентон ӕвзӕрстытӕм ма баззад ӕртӕмӕ цъус къаддӕр. Фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ, ӕнудӕсӕм январы депутатты иу хай равдыстой ахӕм хъӕппӕрис, цӕмӕй парламенты сессийы боны фӕткмӕ бахастаиккой президент Бибылты Анатоли йӕ куысты бынатӕй ссӕрибар кӕныны фарст. Уӕд парламентон партитӕ Иугонд Ирыстон ӕмӕ Адӕмы иудзинады депутаттӕ ацыдысты рабадтыты залӕй. Коммунистон партийы депутаттӕ та сессийы хайад нӕ райстой. Четкъоты Регина, Гуызыдтаты Сӕрмӕт, Къодоты Лали, информацион рауагъд абон. Фӕстаг къуыри дзӕвгар фӕфылдӕр рынчын сывӕллӕтты нымӕц. Уымӕ гӕсгӕ ахуырадон уагдӕтты ӕмӕ сабидӕтты хицӕн къордтӕ ӕмӕ кълӕсты баконд ӕрцыд карантин. Дохтыртӕ та радон хатт фӕдзӕхсынц, цӕмӕй хъахъхъӕд цӕуой хи бахъахъхъӕныны ӕппӕт домӕнтӕ. Рынчын адӕмы нымӕц кӕй фӕфылдӕр, уый фӕстиуӕгӕн ногӕй карантин ӕхгӕд ӕрцыдысты сабидӕтты хицӕн къордтӕ. Карантин ӕрмӕст коронавирусӕй рынчынтӕ рабӕрӕг кӕныны фӕстиуӕгӕн баконд не рцыд, фӕлӕ ма карз респираторон вирусон инфекцитӕй рынчынты нымӕц дӕр бирӕ кӕй у, уымӕ гӕсгӕ дӕр. Горӕты сабидӕтты карантин бакӕныны барамынд хауы ӕрмӕстдӕр хицӕн къордтӕм. В дошкольных учреждениях частично закрыты группы. В четвертом дошкольном учреждении две старшие группы с 19 января по 2 февраля. В 10 садике две, вторая ясельная группа, средняя группа и подготовительные группы закрыты. В 11 дошкольном учреждении младшая группа. В 20-м дошкольном учреждении вторая ясельная группа, в ДОУ номер 18 средняя группа. Рынчынты нымӕц дзӕвгар фӕфылдӕр фӕстаг къуыри. Ног азы размӕ бакӕнгӕ карантинон мадзӕлтты фӕстиуӕгӕн уавӕр чысыл фӕхуыздӕр, фӕлӕ та зымӕгон улӕфт бонты фӕстӕ уавӕр фӕкарздӕр ис. Ӕрвылбон дӕр санитарон службӕ хыгъд уадзы сабидӕтты рынчын цал сывӕллон ис, уый фӕдыл. Куыддӕр рынчын сывӕллӕтты нымӕц бӕлвырд бӕрӕггӕнӕн тонг схизы, афтӕ рахаста уынаффӕ къордтӕ карантины сыхгӕныны фӕдыл. Сабидон малусӕг нырма йӕ куыст ӕххӕст кӕны ӕрвылбонон режимы. Нывӕцмӕ гӕсгӕ кӕстӕр къордӕн уыд арӕхстджын къухты. Урок. Сабидоны сӕргълӕууӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ кусынц ӕппӕт къордтӕ дӕр, фӕлӕ сӕ алкӕцыйы дӕр фӕцух кӕнынц цалдӕргай сывӕллӕттӕ. У нас нормальное посещение. При обычном посещении в 80-85 детей. У нас вчера тоже было 70 детей. Сегодня чуть меньше, правда, но все равно нормальное количество детей. У вас функционируют все группы? Все группы у нас функционируют. В каких-то группах побольше, в каких-то поменьше, но среднее количество детей поддерживается. Мы каждое утро обзваниваем родителей отсутствующих детей, проводим мониторинг вот всего этого. На 145 детей у нас всего 19 заболевших. И все они с респираторными заболеваниями. Это, я так думаю, что не очень большое количество. Ныййарджытӕн та дохтырты уынаффӕтӕ сты, ныры онг дӕр куыд уыдысты, афтӕ сабидонмӕ ма хъуамӕ кӕной чысыл симптомтӕ дӕр кӕмӕн ис, ахӕм сабиты ӕмӕ ӕхсӕнадон бынӕтты ӕххӕст кӕной маскӕты дарыны режим. Плиты Яна Куыдзеты Азӕмӕт Бететы Алим, информацион рауагъд абон. 100 азы размӕ ӕрцӕугӕ трагикон цаутӕ та радон хатт ӕрымысыдысты дысон изӕр не мбӕстӕгтӕ. Ирон адӕмы геноцид ирдӕй ӕвдыст ӕрцыд спектакль «Фӕстаг ӕвдисӕн-ы». Уый паддзахадон драмон театры сценӕйыл ӕвӕрд ӕрцыд Остъаты Аланы пьесӕмӕ гӕсгӕ ӕмӕ йын театруарзджытимӕ иумӕ аргъгӕнӕг уыд Нейсан Курттер. Дыууӕ азы стыр куыст бакӕныны фӕстӕ ӕмӕ ӕппынӕдзух премьерӕ фӕстаг ӕвдисӕн паддзахадон драмон сценӕ ӕрӕмбырд кодта дуне адӕм. 100 азы размӕ ӕрцӕугӕ цаутӕ ирон адӕмы геноцид Остъаты Аланы пьесӕмӕ гӕсгӕ сӕвзӕрын кодта стыр цымыдис. Спектаклы райдиан ӕрӕмбырдуӕвджытӕ хаста 2008 азмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы уӕды президент Дмитрий Медведев Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад банымайыны уынаффӕ куы рахаста, уыцы рӕстӕгмӕ. Дыууӕ азты ирон адӕмы геноциды ӕвдисӕн Дзӕрӕх йӕ цӕссыг нӕ уромы. Уый ӕрымысыд, цахӕм зындзинӕдтӕ бавзӕрстой ирон адӕм, цӕмӕй ӕппынфӕстаг сӕрибардзинад сӕ къухты бафта. Йӕ мысинӕгтӕ йӕ ахастой бирӕ азты фӕстӕдӕры рӕстӕгмӕ. Гуырдзиӕгты тыхмитӕ ирон адӕммӕ сӕ ӕгъатырдзинад куыд сӕ цагътой. Цӕмӕн мын амардтай мӕ мады? Куыдзы кӕрдын. Спектаклы ирдӕй ӕвдыст ӕрцыдысты ирон адӕмы национ сӕрибаргӕнӕн тохы лидертӕ Санахъоты Матей, Гаглойты Рутен, Дзуццаты Арсен, Хаситы Миттӕ ӕмӕ ӕндӕрты фӕлгӕнцтӕ. Спектаклы ирдӕй ӕвдыст ӕрцыдысты уӕды рӕстӕджы цаутӕ сабыр адӕмы куыд мардтой, Присы хъӕумӕ хӕстӕг уӕлмӕрды 13 коммунары куыд фехстой. Уӕззау ӕмӕ уыимӕ иумӕ раст спектакль фыдгӕнджытӕ ӕмӕ сӕ амӕттӕгтӕ ногӕй фембӕлдысты 100 азы фӕстӕ. Ацы эпизод уынгӕйӕ сценӕмӕкӕсджытӕй иу дӕр йӕ цӕссыг нӕ урӕдта. Ирон адӕмы фыддӕр знӕгтӕ Валико Джугъели ӕмӕ Георгий Гвинитадзейы рольтӕ иттӕг хорз сӕххӕст кодтой Бибылты Сослан ӕмӕ Пӕрӕстаты Дмитрий. Ноджыдӕр ма иу лӕгмар гуырдзиаг сауджын Алексей Кванджахадзейы роль та сӕххӕст кодта Тереты Андрей. Спектаклы ӕвдыст ӕрцыдысты сценӕтӕ, кӕцыты ӕвдыст цӕуынц гуырдзиаг лӕгмартӕ куыд тӕрхон кӕнынц ирон адӕмы скуыннӕг кӕныны фӕдыл ӕмӕ Джугъели йӕ бонӕджы куыд фыссы Хуссар Ирыстоны цӕуӕг цаутӕ, уыдӕттӕ. Фӕстӕдӕр ацы бонӕг ссис ирон адӕмы ныхмӕ геноциды бӕлвырдгӕнӕн. Жордания. Лӕмбынӕгдӕр куы хъуыды кодтай, уӕд хӕст хъуыдис саразын зымӕджы. Ома, хӕхты сӕрты сын ахизӕн нӕ уыдаид, ӕмӕ дзы иунӕг ирон дӕр нал баззадаид удыгас. Актерты аив хъазтимӕ сценӕйыл ӕвдыст цыдысты сӕрмагонд эффекттӕ дӕр, кӕцытӕ спектаклӕн лӕвӕрдтой сӕрмагонд драматизм. Фӕстаг акты сценӕмӕ кӕсджыты размӕ рахызтысты мӕлӕтӕй чи аирвӕзт, уыцы сывӕллӕттӕ, уыдон нымӕцы чысыл Дзӕрӕхдӕр. Залы райхъуыст стыр къухӕмдзӕгъд. Спектаклы премьерӕмӕ ӕрбацыдысты президент Бибылты Анатолий, Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы хӕдбарджын минӕвар Марат Кулахметов ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны парламенты сӕрдар Алексей Мачнев. Уӕззау спектакль у. Ӕмӕ мӕнӕ цыбыр рӕстӕджы мах цы федтам, хъӕуы ма хъуыды кӕнӕм сас рӕстӕг уыдис уыцы геноцид. Алкӕмӕ дӕр банкъардтам ӕмӕ садӕм ахӕм зындзинӕдтыл рацӕуынц, уыдонӕн нӕй бар кӕрӕдзимӕ хыл кӕнын, уыдонӕн нӕй бар кӕрӕдзи дӕлӕмӕ кӕнын, уыдонӕн нӕй бар кӕрӕдзийыл цъыф калын. Ӕмӕ уыдонӕн, уыцы адӕмӕн нӕй бар дихтӕ кӕнын. Уый тыххӕй мӕ ӕвсы хъайтартӕ сӕ цард радтой нӕ сомбоныл, рӕсугъд сомбоныл. Марат Кулахметов ӕмӕ Алексей Мачнев театры коллективӕн ӕмӕ залы ӕрӕмбырдуӕвджытӕн арфӕ ракодтой спектаклы премьерӕйы фӕдыл. Результат долгой, кропотливой внутренней борьбы, работы режиссеров и тех, кто создавал этот спектакль. Только они знают, через что они прошли. Великолепное действо, которое мы все увидели. Было прекрасно, было очень хорошо, но было и тяжело. Театры фойейы театрдзаутӕ дзӕвгар рӕстӕг тӕрхон кодтой сезоны сӕйраг премьерӕйы фӕдыл. Уӕззау зинад уыди Ирыстоны ӕвзӕрсты ӕмӕ мӕнӕ уынӕм сценӕйыл актертӕ тынг дзӕбӕх хъазынц. Ис гӕнӕн зӕгъӕн, нӕ театрӕн мӕнӕ очередной шаг кӕй хонӕм, ахӕм хъуыддаг ын у. Ноджы ма иу къахсӕ сарӕзтой сӕ, афтӕ зӕгъӕм, сӕ мастерство уӕлӕмӕ кӕнынц. Тынг уӕззау спектакль у. Ахӕм эпизодтӕ ис, кӕцы эпизодтӕ сӕгӕдӕр ссыдысты. Ӕз ахӕм адӕмтимӕ схъомыл дӕн нӕхимӕ Знауыры районы Уӕхтӕнӕй. Мӕ мын дзырдтой, мӕнӕ абон мах цы федтам хӕусы эпизодтыл. Актертӕ сӕхӕдӕг дӕр не мбӕхстой сӕ зӕрдӕйы равг. Цӕгат Ирыстойнаг театры артист Хъӕцмӕзты Лазарь банысан кодта, зӕгъгӕ, уымӕн Хуссар Ирыстоны театры сценӕйы хъазын у уӕлдай цымыдисондӕр. Это действительно большая радость встретиться снова. Фактически каждый год мы встречаемся с югостинским зрителем. Он очень тонкий, очень чувствительный, очень приятно, безумно приятно общаться вот с таким зрителем. Уаниты Эдуард сыххӕст кодта гуырдзиаг меньшевиктӕй сӕ иуы роль. Йӕхӕдӕг куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ирон адӕмы знаджы роль ӕххӕст кӕнын ӕнцон нӕ уыд. Отвечал кротты ас роль, уӕдмӕ кӕй зӕгъын нӕ фӕндыд йӕ гуырдзиаг. Категорически уыдтӕн против, фӕлӕ нафтодихтӕ кодтой мӕнӕн. Актертӕ дӕр нӕ фӕкодта. Мӕн дӕр гӕнӕн нӕ уыдис, мӕн кусын хъуыдис. Кусын хъуыдис. Михсистон хӕсӕнгрозын дортун адӕм мӕхсым. Мӕ зӕрдӕ скъуыдтӕ кодта. Мӕ зӕрдӕ скъуыдтӕ кодта, фӕлӕ мӕ нӕ фӕндыдис. Фӕлӕ ӕндӕр гӕнӕн уыдис. Ӕвзонг актер Уалыты Георги та сыххӕст кодта 13 коммунарӕй кӕстӕры роль. Ацы роль у мӕ фыццаг ахсджиаг куыст, банысан кодта уый. Перед каждым выходом на сцену бывает очень волнительно, но вот когда ты выходишь на сцену и уже понимаешь, вот принимаешь всю энергию, которая исходит из зала, то ты не играешь, ты все это проживаешь, и это бывает очень, очень приятное ощущение. Спектакль фӕстаг ӕвдисӕн Хуссар Ирыстоны театры историйы у иууыл егъаудӕр сывӕргӕ спектакльтӕй сӕ иу. Банысан кӕндзыстӕм уый, ӕмӕ ӕвзонг актертӕй бирӕтӕ сценӕмӕ кӕй рахызтысты фыццаг хатт. Бязырты Стелла, Устаты Заур, Къусраты Тамерлан, Къодоты Лали, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ уӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дыккӕгӕм январы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 2 ӕхсӕвы 4 градусы уазал. Ивгӕ уыдзӕнис Дзауы районы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2 ӕхсӕвы 5 градусы уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 0 ӕхсӕвы 5 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр ивгӕ уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 1 ӕхсӕвы 4 градусы уазал. Ивгӕ уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2 ӕхсӕвы 5 градусы уазал. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.